Nyob zoo lub sij hawm 12 moos ib tag hmo, 12 moos 21 tag hmo, kuv yuav los qhia txog txoj kev uas peb xwm txoj tham qhov muag rau hauv, xwm txoj tham qhov muag nyob hauv XAMPP na. Kuv mus xaab ib lub new folder, ua ntej tshaj plaws kuv yuav mus xaab ib lub new folder nyob rau hauv XAMPP no, XAMPP nyob rau hauv tua yaj hais tias nyob rau hauv htdocs tua yaj tias kuv yuav mus xaab ib lub folder, ib lub npaj tias ib lub file connection rau tom database na yom. Xws li tias kuv xaab ib lub folder no kuv rau tias connection, connect, kuv yuav xwm txoj lub file connect uas kuv tab tom xaab no. Oh shit. Tab tom xwm txoj lub file uas kuv xaab no mus rau lub folder hu tias, lub database hu tias test no na. Yog li ntawd kuv rau connection dot, ok, all files, PHP na. Ok, ces kuv yuav xwm txoj nrog lub tham qhov muag uas kuv muaj xws li hais tias tham qhov muag no kuv muaj, kuv yuav xwm txoj nrog test, database test no na, kuv yuav yuav lub table neeg no kom nws show cov letter thiab cov ID no los mus. Ok, yog li ntawd tam sim no lawm caj connect, yuav siv phas xas PHP los mus connect. Kuv yuav taab hais tias thau kab tus no yog phas xas query na, phas xas SQL tus no, mysqli connect. Ok, thaum ub mas nws yog mysqli, MySQL tham ma das xwb tsis muaj tus I no, tab sis mas tam sim no nws update los mus, update los mus ces nws yuav pes SQLite lawm. Ok, tam sim no ces yog ntawm lawm tshaj plaws no nws yuav muaj yam plaub hom kom nws xwm txoj nrog database na. Hom thib ib khwv hais tias server name, kuv lub run nyob rau hauv kuv lub khwj no ces nws yuav yog localhost yom, localhost. Ces kuv muaj username yog root, password yog XAMPP@201632. Ok, ces ID no, tus no tsis ID, tus no yog tias database no yog test. Xav kev zoo tus no thiab tus no yuav yog ib yam nkaus database name no na. Ok, yog hais tias qhov MySQL, qhov SQLite no nws khiav, nws error, ces kom nws qhia hais tias or die. Ok, or die cannot connect to database test. Ok, and so ces thib no ces nws xwm txoj laib, nws saib peb siv mas, siv na, localhost connection, lub file connection na, koj mus file connection nws yuav pom lub file PHP connection.php no. Ok, nws tsis muaj error dab tsi, txhais tau tias nws phaj, nws sim saib tua yaj hais tias kuv pab yog tias tus password no tsis yog kiag, nws yuav kawm error na, nws yuav tawm qhov puas tau kuv cawm cia tias cannot connect to database test no. Xws li tias ob li qub nws yuav connect laib, nws tsis muaj dab tsi error os. Ok, thib no kuv xav mus ບໍ່ວ່າຈະຂໍ້ມູນນີ້ເຮົາຮູ້ folder test ເຮົາຮູ້ database test ນະ ກຳລັງ test ນະ ເຮັດ test ນະ ຕົວ ID ທີ່ ເຮົາ table 1 ນະ ໝົດຕົວ ID ທີ່ແລ້ວນະ ແຕ່ລະໝົດ ໃຫ້ກູຢາກປະກາດອີກຕົວ SQL ນະ ຕົວນັ້ນມາ ຢາກປະກາດລິຈາລະເຕົ້າຕົວນັ້ນນະ ນີ້ເປັນ variables ນະ ມາ select down from table 1 ໃສ່ເຕົ້າຈະ select ນະ ນີ້ຈະ do ໝາຍດາວ ໝາຍຄວາມຈະ do loop ຈະຂໍ້ມູນ do loop ຈະຂໍ້ມູນ the loop table e ເນາະ. ດຽວນີ້ເດີ ກູຈະສ້າງຕົວ variable ໝູ່ຮັບຄ່າເພື່ອໝົດຕົວ SQL ນະ ຈະໝູ່ບໍ່ຫຼື ຕົວ query ບອກກັບເປົ້າໃຫ້ເຈົ້າ ຂໍຕົວ variable ໜຶ່ງນະ ໜຶ່ງ contain ໜຶ່ງ ໝົດ ຄັນວ່າຈະໝູ່ ໜຶ່ງ ໝົດຈຳນວນເຮົາຕົວ variable ເນາະ ໜຶ່ງ ໝົດຈະໝູ່ ວາລິຈານທີ່ ສີເຕົ້າ ຫຼື query ຈະ data ລະໝູ່ ເອົານະ ເຈົ້າ ກໍວ່າ result ເທົ່າກັບ ໂອເຄ ນີ້ຊິ mysqli ທີ່ query ເລີຍທີ່ນັ້ນນະ query ເລີຍຈະໝາຍຄວາມວ່າຈະນະ ໝູ່ຈຸ ຢາສີຕູ ສະເນາະ ປະສົມດອກຕູເນາະ ກໍບອກໃຫ້ເຈົ້າ database ເນາະ ໜຶ່ງ ຢາໝູ່ query data ຕໍ່ database table 1 ເນາະ ເລາະ ນີ້ວ່າຈຸຍາເຈົ້າ ສີ connection ພັນ username root server localhost username root ເທຍ password sam ເນາະ ເທຍ database test ເນາະ ຢາ ໂອເຄ ເຈທີ່ເນາະ ເຈ ຢູ່ເຈົ້າ con ຈຸດ ຕົວເນາະ ເຈ ຢາ ເລາະ ສອງຕົວສອງເນາະ ເລາະ ເນາະ ເຈ SQL ໂອເຄ ໃນເຈ ຢາຈຸ ຢາສີຕົວເນາະ ເພື່ອຈຸຂໍຂໍ້ມູນຈາກ table e ເນາະ ລອງມາ ຢູ່ຈຸຍາຈະຢືນຢັນຕົວຕົນຈາກຕົວແປ con ເນາະ ໂດຍທີ່ຕົວແປ con ເນາະ ໜຶ່ງ ຢູ່ຈຸມົວການຢືນຢັນຕົວຕົນຜ່ານ localhost username password ທີ່ໄດ້ໝູ່ກາຕໍ່ລູ database ເນາະເຕົ້າ ຢ່າລືມເດີ ເທົ່ານັ້ນເລີຍ ຢາຫຸ້ນຈໍ data ລອໃນຖານະເປັນ variable row ເນາະ ໜຶ່ງໝົດຕົວພາສາ SQL ຢ່າງ mysqli fetch array ແລ້ວກໍມາ fetch array ມາ fetch assoc ເທຍ assoc ຊະເນາະ. ສົມມຸດວ່າຕົວ fetch assoc ໂອເຄ ຕົວ S ຈັ່ງຊີ້ ເລີຍເນາະ ແຕ່ຊິມາດນະ ກູຊິ fetch array ໂອເຄ ອັນນີ້ຢູ່ໄລນີ້ເນາະ. ຕົວຢ່າງ ຂ້ານ້ອຍຈະຢູ່ result ເນາະ ຢູ່ຈາກທີ່ເຈົ້າ result ເນາະ ວິເຕີຍ ໂອເຄ ຢາໝູ່ຮູ້ເຈົ້າ array ວ່າຫຍັງຕໍ່ database test 1 ເນາະ ລອນະ ຢາຢູ່ຈຸຍາເຕີຍຊິ ການຢືນຢັນຕົວຕົນ ໂອ query data ລະໝູ່ພັນ ຢາປະຕາໃຫ້ພັນ con ເທຍພັນ variable SQL ເນາະ ຢາເຕີຍ data array ຕົວນັ້ນ ໝົດ e ຊື່ ສົມມຸດເຕີຍໝົດ column e ໝົດ e ໝົດ row e a ເນາະ ຊຶ່ງນັ້ນຢາເຈ ຢູ່ຢາວ່າທຳມະດາເນາະ ຊຶ່ງຢູ່ສາມາດ echo row 0 ເນາະ ແຕ່ວ່າ ໂອເຄ 0 ເນາະ ແລ້ວ ແຕ່ຊິມາເນາະ ໜຶ່ງໝົດເດົາ arrays ຢາເຈ ຢາລິງເດີ ຢູ່ຈຸເຕົ້າໝູ່ສີ ເຕົ້າສີ row ເຕົ້າສີ while loop while ລອປະ ຊື່ແຕ່ໝົດນີ້ເນາະ loop while ໂອເຄ ນີ້ໝົດ condition ໃຫ້ເຕີຍ ນີ້ທຽບເທົ່າອີກເຕີຍ ໂອເຄ ຢາເຕີຍ row ເນາະ ເທົ່າກັບຢູ່ເນາະ ຂອງ result ເນາະ ໜຶ່ງໝົດບໍ່ໃຊ່ array ນີ້ຢາວ່າບໍ່ເດີເຍົາເທົ່າຫຼືນະ ຕົວຢ່າງເຕີຍກູ echo row e row zero ໂອເຄ dot echo ເປັນ ທຽບ row e echo row e ໂອເຄ row zero ເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າເນາະ ດາ e ສູນເນາະ ສູນ e ເນາະ ເນາະ ຊົວສູນ e ເນາະ ສູນ e ເນາະ ເທຍ ແຕ່ຊິມາຂະນ້ອຍ row ຢູ່ຂະນ້ອຍ ໂອເຄ row e ເນາະ ໃຈໜຶ່ງຈະເຕີຈອ id ເນາະ ເຮົາ row ສູນໜຶ່ງຈະເຕີຈອ id ເນາະ ເຮົາ row e ໜຶ່ງຈະເຕີຈອ alphabet ເນາະ ດາ ໃຊ່ໄໝ? ໂອເຄ ນະ ໜຶ່ງຈະເຕີ ອີຕຸ ອໍຕຸ ເປຕຸ ກໍນະ ຕົວຢ່າງໃຫ້ເຕີຍ ມັນເຕືອນນະ B R ກໍຊ່ອງງງ dot B R ໂອເຄ ເນາະ ໜຶ່ງຢ່າໄລ່ ຕົວລຽງລຳດັບຕີເນາະ ໂອເຄ ໜຶ່ງຢ່າລຽງລຳດັບ ຊື່ຈະ ອີ ອໍ ຕົວນ້ອຍຈະຢາ ໂອເຄ ຂໍຊົມ ໂອເຄ ຊິຕິດເລີຍ ນະ ຮຽບຮ້ອຍ ນະ ໂອເຄ ນີ້ໝົດເລີຍເນາະ row e row ສູນຈະຢາຕູ id ເປັນເຕ row e ຈະຢາຕູ ຈາກຕົວນີ້ໄດ້ຕໍ່ກາ A B C D E F G ເນາະ ແຕ່ ຢາໃຫ້ເຕຍ ຕົວຢ່າງ ຢາໃຫ້ເຕຍ ໝວຍ e row ໝວຍ e ແຖວ ຊະນະຢາ ໝວຍ e row ເຮົາ database ນະ ໝວຍ e row ຊະ ແລ້ວກໍສາຕໍ່ອີຕຸຄ່າໃດຄ່າໜຶ່ງ ເຈກໍຈຸໄວ້ນະ ສົມມຸດເຈ SQL ເນາະ ເຈ ກໍສາຕໍ່ອີຕຸຄ່າ ຊະ ຍ້ອນເດີ ເຢ id ເທົ່າກັບເປ ໂອເຄ ເທົ່າກັບເປນະ ຕົວຢ່າງໃຫ້ເຕຍ dot y ເທດ dot y ນະ dot ລູບ y ເທດ dot ລູບ y ໂອເຄ dot ລູບ y ເທດ dot ລູບ y B R B R ເຈໄລ່ echo row ຂອງ zero ຮ້ອຍ ໂອເຄ there's gonna be row as well row ຂອງ e ເນາະ ຈະທີ່ໜ້າຈະໄລ່ເນາະ ໂອເຄ ແລ້ວເນາະ ຈະອອກເລີຍທີ່ ຈະອອກເລີຍທີ່ ໝາຍຄວາມວ່າຈະຢູ່ກັບໂຊເລີຍເນາະ ໂອເຄ ແລ້ວເນາະ ໃນຢ່າງ y ເນາະ ຈົວຫຼື ຕີລະຈີນະ y ຈົວຫຼື ຕີ ໃນໝວດອີລາຍການຊື່ array ເຮົາ system ເນາະ ໃນໝວດ ສາເຕົ້າເຢ ສາເຕົ້າຄ່າຈາກ table ໜຶ່ງນະ ວ່າໝວດ id ນະ ເທົ່າເປນະ ເຈ ໂອ້ ເຮົາໃຊ້ໜຶ່ງລູບໂປຣແກຣມຢູ່ເຄລະ ໂອ້ id ເປນະ ໄລ ເຈ ໝວດຄ່າ ເທົ່າເປ ເທຍເທົ່າສີ່ ໃນທີ່ເຕີເນາະ ທີ່ເຕີນີ້ເນາະ ເຕີເປທີ່ສີ່ເນາະ ແຕ່ຍັງໝວດທີ່ຄ່າຊື່ຢ່າ where ID ເທົ່າເປະເນາະ ເມື່ອທີ່ຄ່າຊື່ຄືເອົາຕົງນັ້ນຊື່ ຊິລົບ while ລອງເຈນີ້ ຊິໂອເຮົາຫຼືລີເນາະ ນີ້ໂອເຮົາຫຼືຂໍຕິດເຂົ້າຊອກຊື່ ລະເຢເຕັນມີອີລາຍການນະ ເຈກໍຊິຕາຊິລົບ while ເຕົ້າ ເຈລີດຶງເປັນ array ກ່ອນ ອີຕູຕໍ່ database ລະຊື່ ໂອເຄ ຕາຍນະຊື່ ໂອຈອນດອນນະ ມົວລູນູລະຈີໃສ່ມິວໂຕດອກ ໂອຈອນດອນ.